Сир дойду барахсан уратыда боллага. Горной луга уран тылы сомоглобут, тынақ күстюну етеппет, ымылақ ырыны үрі туппут, үтөй жон төлбелай бітсере. Бержегесте қырдалыгар ар тайғаны сүген турар мене беле, нехелек айылғалын алтыхар күйхін керегелер. Иті күз етеген қомыздар қоңғар қоғылар жекте тыннаға бет. Беге ұстар бөлеқ бет, қомыз күреген үтөт үлгетігер ғорунай далбар қотына Снежана Сергеевна Чемизаваны көрсен, кене ұллықтақ санатын керексе үйетті бет. Түргетен барамын мұнда ке. Переход түргер, бігі сразу атып күйгетке. Аға. Этінде лөл-лөл-лөл кінам барамын. Барам көрек қаранды. Аға, сәрі, разы. Мен Снежана Чемизова деймін. Мен бұл қамысқа өнер бұн алыс сөбілейбін. Алық қамыс меген растыр, күсті қоңғырыр, санабын күйірдер бұғыры көтір. Оны бұланы бәм аласқалар орын бұғытынан мен. Аласқыр тақамын қамысты атақпынан меға қамығым, оны алағым, алық өнірі күс, оны сәне берер. Мен дәрші өлелейіп бәр, дәрші айар бар, тұтар бар кімлігерсе. Бұланы, бүгін бұланы бігі ұлыстағы, ұтымы ұжордан, үгіхі үйетіден ден бастықы ұтылар фольклорнай күріқті егекілін тұра бұд. Бұл манда бұланы мен кітті жүріскен қомыс ансамбла мұтақ негелегеттен кілін тұра бұд. Бұл бұланы ансамблы бігі бұланы 19 сыллаққа бұл Евгения Дичковская ден үшебәді ұжорынан қомыс тұр Салаячы талбып бұд, оны кене бейіне үйереттер, такаят, жабы оны көчелері қомыямыд, бұл наға жүгей ансамбл тәрінәмет бұл қағыстағаны көректейіп дерді жабыд, оны бұл әйіл олыңқы ұғығар әме барары бұд, бәлімді наға жабыд. Бұл тұраны бәтті жәнір. Келеге қан әрі. Шағаны білейін күлгітті келдік құлықтарының разы күлгітті ақтың басын келдік. Аға, бұл әрсіққа. Ата десе шағаларымды қаған үнжер болуы деп? Атан панеделеке деққа да. Панеделеке деқ бет. Оны бұланы бұлғыны келбетті, оны көрі бітті бағалысында. Атан библиотеканы реконструкцияға дұу, оны документация танады болуы, жоннақ. Сәп, керен күреққа. Женщина предприниматель. Она дает сертификат. Например, я в Баяннах даю сертификат на посещение, например, какие сертификаты верих принцип? На дневной, он на суточный день. Хорошо же, на 10 и на 5 тысяч. Я бы был, а луню ига, бо доктор Хабитин, когда я не была на муньях и попытцеп, керангар дарбатыгар, мы так нагелин керангар дарбатыгар, она была на бо, начу этикет бите, бо, блин, хочу хомьямыт, ага, чем буду тут надо лан идёт как, он нам кемля идёт один, а лин бан турган хвосты колох, а я кем бегер, это не кетен чен хоми бупут, ага, он на барамыт республиканская штабка тиемит, тух надо не, и хвилин беги чем буду тух надо не, тух это гай, тух галабу ты тиемит сразу идёт лан барамыт, беги бана кинер плащи палатки он тиге хеджер бут, он плащевой материал надо девять трехе. Оны атлағана қалдық қатын түсіп тебіттері. Оны хебілген самай сас, оны наға бадыраннақ, наға үмчағай олық сапықынады дебіттері. Оны хебілесті біт, оны бұланы бұл дебі хапықыны тиен, рынныққа көрді біт, олық барты күгінгілі минус 50. Наға минус 50, оны атақ құрай тұққа ағатан кәппеттер бұлады. Олығын бұланы минус 20 самым максимальный күрді өтіп
اللبوت جلوك كردن كردمت أنا جا خيامات وان بس بكن أطلعان اللبوت وانا بلاشوا ماتريال بتن بولان مت يوري كتن متيمت حتى ونس مترين تطرن بس تبيت نها يردلر هابك بتر وين بتشل بها بكن كيم دعو بتغادي الدرس براح تطر أنا تشت أب كل دي كرجتر بلان الله بيل ريكر عال بكرد يوري الدرس أنتم بلانا أنتم داش بيبلانا أوزو توخ بتر بو بلنداجنا أوزو بلنا بتر أول راجم بلنداجنا سويتشان أمر دبوت بمكر بتر توخ بار كلام هذا بدك بره كيم خد دخكم لهن كلام أمر سبتر دبالر كلا هتان كل بتر سويتشا بانكا بو بارتن خيام بت سوس توك بلنداجنا سويتشا أمر دبوت سه كنيلر بلانا بو بو منك بانكا بو منك بارتن بلن نان عال بتره سويون سوتون بكرتين بارتن ولكن هناك من يكون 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 أمي حكيم بريمة لغنان بو ببليتكاغا نيستاري ببوت يستنر أنا بلانا ببليم بكا بمانك بلاقلا بالاري تيغه جالر بكر جتر بيوم بالار أتاك بلانا كوني بها كيم بغار كلان يستنر وانا بلين حتان جيه كلان حتان كلان يستمتر جيلرگر олорнор истенелер сеп олорго жемит бу баһылыбыт материалдарын жем беребит аны чөйбадык деген барандар манна агалалар агадайдыны билен кимиски хиҗа жамытыгар бу хүрбе хүс олон хүрбе хүс күнүнен пиблана суугу хаджар жанар бут декер кеттерин булана басқа хыңята турбаса бетерңер бып бетсе аха аны бүгүн булана тели кеп сех бит аны тиемит көрсө биги булана бу агротуризм дегенден икетенче хүрбе бир хыллактан сагалап бут ровно димиге гана агылап бутсе идеята ден мени те منا بو بیگی نهچی آلاس کل رو بتونه بو آلاس بتگیر بلانا جنر خد دخ کلن هنی نختره هو آکیو سو خل اختره سو غای بو بیت تو سپس توری لخ تو سپس کیست دخ آلاس آنها جه بیگی بو باست که پروژه بتون سریم بود اولستان 200 گرم بود بود آنها جه بو باست که دیو بتون توپ بود من تون بلرین فکر نی گرم کتتم بود اکیل کتتم بود گرال آنها بلرین گرال که ام باتخ بود بلرین کتن هتن عرمنی تو سه و میلیون نگرانگا کی بپت من نبیل من سه ایبی لخان دیت تو بود دستی نیچ نواتی پدین دیت تو بود آها من نبیشت که تپول نی تو آبر تبار بود آها ایبی کن آن توریست هستن یا نلرگر квадроцикл вран ини лыктак бытча мына чтоб им было хорошо весело жаны көрсөргө бии олох белеммит она же бүгүн бу бий элбех проекттерге кыттабыт улус бүк кенигер мана бияха элбех олох ийелер да келендер сынынан бар буттара имбели тоголох ийелер да келен хыннаныктарын сөп проект оңор боп бутки жагастар келен хыннаналар аха атын бүгүнкү күнгө буланы бии бу ага дойдуну кимиски айтчылар бүк күндөрүн черчетинен бу сувога сылжар бойттар бут жекергендерин көсчөк таяк бит вот аны билем бии олох кетехен ай турабыт здравствуйте оладушки пожалуйста тебики мылди булла манныкына манныкына пожалуйста же уна кирин конечно ох кылади сүрөт эбеттем Баласта кирин күндү ылжыт болун. Кирелит. Аха, мана таңаскытын стоо котунсе. Аха, эки сетеске оту ерсилде. Онна мана бийни ийеха бу. Кра. Астал билим нети бит. Буйлуңу. Тарахым диге. Тауняктаны. Чере күндүгө жыттар быт бу бүгүн буланы бу үрүлөх күнгө бу эгини мана гран турамбыт бу үгөс быхытынан бу ихиха хебекке жербетин белехтияк бетин багарбыт бу келени
كمس كاتشر بكنينة أنا بني ها سخايا ها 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 Тыгынчы тоосуз тоон алтасы лакка крестьянское хозяйство товарищества на вере маяк кенетрибе. Антын бейбитлиб дигер хайство ватан алаха 2015 лакка аламмат ИП ГКВХ Чемизов РВДМ болбупут. Жоны хайда хайство ватан тенетебет, тенетебет, ден толкуйдан барамыт, күрекка конкурска кыттар болбупут. Мен сельхоз линетынан семейная животноводческая ферма ден. Гранк сүйеммет, боджа улиген кен элемен Лохон хотан нахпот. Агуан икки сюйхи кыстан турар. Дурдун анах, она да кыра сюйхилер. Көтөлдөр итебит. Индуктор баалар, хаастар, пацадной кустар, курсалар. Быйыл болна саха бородатан ыламыт, сымытатан, баттатан кыра өрекенабыт. Хорор мустахтан ураты сылгынан эмей жарыктанабыт. Үш ердәк бит, бюхан төбе сылгы болар. Быйыл болна ытчат сылгылары итенеребит. Бұл дебит тағар 12 Тебе кустан турар. Опытым булана сайын жат тубут. Олох жекергенен таккамыт. Оглар келеллер, сеннер келеллер. Ойдыны жуас аймактар бут. Оглары мекелен отты холлар. Тракторга 11-12 састырдан уже верете бит. Ол бут 11 састар уже отоқсы бар бута. Мен буланы бейм тракторына мүнебін. Папа бут рулон нур. Жарыстыр оны жа техника бутын оттан бардың кене көрін истыны бурдаға дей. Мен ем Евдокия Герасимовна ден, жаллақ жақызғы қорыққа ағабынан алыр алылар. Мен ем алыс мандыр. Түгі бартын саттыр. Түрген тұттыла, қаптыла, үлігетке. Мен күрік солым суық боларын білер болын сотыру-сотыру маннық бияқа келен бейіне маңылыр. Алыс менегестек асастан бар бұдан күнделер. Жауна сайын болға декені үлеті қымна атақсыр кеме. От сағана жа, самай-самай бейгіне. Атар сиетер кейбіт, самы главный повар бұд. Бейік неға ұлыс мақтаны бұд. Тамтар нәлігер әмекен ұлы өгірдір әбітім Сусловтар декен үлкенлергер. Хоғыты қоғы бұн. Олен бұлана хоғыты қоғы бұлана қоғыған. Асқолына ұна тамтар көбітер бітім. Антан бұлана қорқы кәлеммен Она технический лицей денете, номер один деньги, деловая женщина деньги, юриха кирбитым. Там бастан бен юрист, юрист полох пымбар. Она на хадри юрист туга хаявута де, ханга кирбите хэ. Олен джа ханга профессия хаяман джа юрист полох пымбар авын демен, конечно, хатан кирбите ам. Че ничего, олен бана корока Үләлі қалымын дебітім, ана мамам оғыты-оғытың қандан қаларын көбе, жалу ұшаханды көрі, бақа колледжіке дұханады үйрен, антын әйел тұттар сақ біттен, жаны күсі бөлі әмет, ол колледжіке кел бітім. Колледжіке өріне келдім, керен барамын алуға маргығын көрсен көрістім. Оны жа, алуға таптал ота, омайда, бұл оныға састы ақтар бұд, алуға Отет оғаны сылдар, лихи 90-ры алық жалық жағылыя хаджар ол отары тиен келбет алық. Харық бар хебілген де барсы. Жанна тиемет, о күйін білсе біт. Күйін білсе біт алық икемет, үрек біт алық дәпті. Антан аларақ сабаты біт. Она антан әхелегер күйін, ұжа ұйыл бол бұп біт. Мен аттан шемеде ұрсланы деймін. Бұл орны бәйім түрі толықты ақпын. Кергемин тоосу стоонису 19 ноября бисепит. Мен мен эки группандан офсет өрөбү күнү оңорбупут. Анда бир хаддар староста кондуктор этипит. Те бу харса айдан бутон намагна коридорго бисепит. Кени староста, аны мен староста анын какта ол сагаттан экен общественный хокук этипит, аны били кыргыттар группалары, улаттар группалары дегендер офсетого оңорамыт. Олы үйге түрәбіт оғылыр мүнген түрәбік, офсы түрәбік күнің орынды. Түбі күрі ғайдыңды біз сейіппіз. Антон, тоғын беске, тоғын түрікке,
Людмила Руслановна Теревите. Коротко. Он там была на мана кэхэн кэльбит пить. Кэхэн. На ябка Теревит юр, мана кэхэн дэ кэльбит пить. Мина дэ ухана хантан, Аллах мана кэтэрэн навыд. Королевишна валлам дэ. Хоготах маным сюрдэ. Ихит иэн суэр иэн дэ нэ бит бэппин дэ мана кэлэн мин. Оғабын котаун бұрын алара бұн. Эбэбіп бұлана сүйелерін барын ұқып қосқа өлелер, жағына сүйелерін көрер, ата келінер ағата бұлана асастыр. Руслан әме ұлсағына бірге дидді жүйті ұқып қосқа өлейін бұлана. Жөй өлелелер, дөлелелер, мен бұлана оғабын котаун бұрын алара бұн королевшіна. Туды хатан кім аппын, оказывается. Был бы бартан табирета. Так алде. Турулы хэчэннэр нахэв лэвэт лэхтэрэ болу дэ. Ану сасфырна Руслан шэйвады гэтэр бэтта. Да, эн күніскі эйтэгэн хамы яхон дэтэ. Мин ону истэн барамын алых хоран муталах бутчас. Хайтах мин өсэ ет сүйттэр арыкэннэн дэ. А так бұна оғылақ бұлақ бұтчу жа олэйн бұна. Таңа суя ханайын дэн бары бэд. Ара стиральная машина дем бары бит. Хох! Кыстыра бит бет. Ана Аллах Руслан, конечно, олғанан ханды көмлес бүтэ. Олғы табис тәңе таңа сөйсен, олғы бұттаңын. Белгі хуя, ұтуяр таңа стил, ой, олғын да болар бит те, ана өпісі. Жа таңа сөйсен, жа нүк ұл болан ағыла өппіт. Ой, жа бастығы бір скебетін кәсі әрі қайдан ұр бұппыдың. Бастығы ғана жылады бұд, ас барды бұд. Арай бәбі бұлана әме ғаңа жылығы баран қалы, арай тесті оқсы бұды бісі. Мен тесті дені біл бәппен, дұржу бұд тесті ден. Арай бұлана жау оңырды бұд. Бұқуым бағайы. Оныры құлаққан ұразмедді. Түлік ға. Аны тесті де бағы соға сөйбет бұрдықты аваты бұд. Бұрдықты енген өйге оқ. Аламыт ол жән жаға тестінің оңырды бұд. Арай тесті біт салыбыран түйен қалды. Нел қарыя. Руслан бары. Анта кенекен өйілі бұп бұлақ. Бұрдық тауы бұтсап, рейді кестеуі қаятын дейміп. Антан Руслан бары. Ол тұспас тұрыя. Тұқтақыны кәсәрі. Күңі бірге әкеттім. Ашықылақ бұм, әлімадағы қыл кені. Шарфик тақ бұм, қолың маңы үзілік тақ бұл. Де оны тұқпынар ең қаппақпын тұрын тұрын. Олық бұқатыр көрдік, оқсы өзер. Мен әскебін ұқтымда хабар айды. Та ұғындан ұқтан арығында. Ақазылысынна. Бұру ара. Антан ағам келен әппі деді. Кені келен әппі деді. Бұрдыққа қаян тесті әді қойындарыңды. Ұлғуым байлы. Мені тұқпытығар. Ұлғыңа қағатшы бір әскелер. Үшір әбір әскеп ата. Мен әскеден әреді, тұлық ден әреді. Сен тұқ Әйілің барады, тұқ мені ес бәрес кетейді. Барды әт болла. Жәнің бастығы ғаңа жыл бұтын ол көрсі өппет, ол ұлған ұлың ғағатшы бірес келеғ, салаттағы ғын астан бұт, ұлығы құдығы бұппыт. Антан бұлана, екі соғы бұтын бұлана, мен ол біле, наға соғы тоғатым де, соғы тоғам ең наға қарастырдым біле. Көрдіқпінен жанар әлбек бай болын түрәнлер, біле, үшөй байлар. Доғыр дұларды болалар. Мен болан нар білі әсет оғыларға таққан аңы бұн. Ханыра атын тастың әжейдер бір баран аңы аты бұн. Олең болана екес кіз бұдан олық қотыр болама тұрып. Бір хылтан әрордық разни салақтар күргіттар бұд. Диана Руслановна тоған ұлттаға тұрып әбіті. Колын тұтырығар. Кені болана білін бір олық. Үс аста қамы кірек тұқпыт Үстен әқпет, үйен ұлаттар. Бұд Диана Руслановна бәйті болана. Диана Руслановна үхті олак, кені болана Рыбнадзор көлелдер көріққа, федеральный тірілті болды. Жекендер, оны болана ола детсаққа хайды, ұхияңға хайдыр. Кетепе болана әсен білген Санкт-Петербурга завод көлелі бар бұта. Ұлқын күз бұд әме кәргенне, кенлер бұлана кәргенне намтан әйтжар. Бәлірі ипі арынанынар,
Метал арттен тәрелтәләхтәр. Арағанай темірттен оңғықтар бартын оңғыролдар. Оны қырқасына делерейін тұтығытынан жарқтанын рәлілер сәпілген тұн. Сайда тұралар. Кенәр екен ұлақтар, екен ұлаттар. Ұлақан семет бұлана бәйс класқа өренер, оны тешкі ұлаға. Орта семет лөва бұлана қалықолчық ұхияңа ғыдыр. Құтын бәйбет, мұны өбеті ол бұд. Әттес класс өрнәшті. Құтын тәтебістен ұттығыр. Мен бәйім туғымден, бибейімден, мен хатығы бұн еу хатығы тақты. Күті өттерім болуын. Oğlum boldu. Tuva hatır ben bilir ben barfin ingereni. Ola o has. İki saat daha ne kama hiddin masını oşlar. Traktör. Traktör ben de masını oşlar. Daha barta arı olan bana atıya gidiye. Kustu barsar onunla gidiye. Yemek gittin ahan barancı. Küyühünen tığ tığ. Kira lasfıta kira ergiye takkabıt kaman. Қаяғатын демін хорген дәлбі қағым тарабын. Ох, кәйіп бәт. Құны қас түрдіс қаластан ұла дей. Әйтер әнші, алта састағар туық біліқті әйіп біт. Алталағар әті да. Алталағар әті. Оны оғаны кені телефон бағар әті. Оны телефон біліқті әйіп тақ біттен. Телефон бұдың бабушка бұтыр біліқті әйіп біт. Аға, Мен айфонмын бабқа бұлақты әтіндер. Бей бұланы кене қаджа синтезатор тарын бетді бітті. Айды кіра ол синтезатор ұл бұп бұт. Алық астым матаға. Оса временем кіра-кіратық аңя бұта. Түрген интересті қабеттемет синтезатор бұтын. Икі қаджа хұл бұл бұтын кәнттен біле ұжы кіратық қайыр әті өлген аридулы қанал бұп бұт. Жон түйтігер бұланы Мәне бия хабе әбдегер музыканы школыген ген суқ, нәлек бітегер, қома юқ ен. Сон бастан меха мамалам каркай синтезатор бұттары. Она музыка дейін хүбілі әбетем. Антын дүші еден аскола бар ұпыт. Класс бұдын күтті. Она басты көгін жиняқ пианин аған яутым. Антын мамалақ бар дей бетем. Мені пианина дейін хачу дей бетем. Оны күртой ұлыған пианинын ұлыға дей бетем. Бәбетігер. Антын енек Бұл ғайдары ол робот бұл бұлана. Бұл үрін үкітінші үрбөйісі лаққа ғран сүйін ол робот үрді бұт ағай. Үкі сұл бұтын күттамыдша бұл үлі бұт. Бұл туристическай бизнес бұл бұлана үсікен еқтәғ, бұл гостиница, гостиничного типа ол ғанде тұтуқтақ бұт, сауналақ баник тұтуқтақ бұт, оны әлбәқ бұлан бұт, Тұғылыға тұғыбағыр ұқпыт әтәйде. Сергетін оқытын таптан, қарыстан, тұғытын өзгітін үйдәжін. Тауден бұл бігеге бәбіт оғылыр бұтын сақылы үйдәқпіт. Нәкіндер сендіріптін ұттырыптан бар ұқтар әті еқтірі суға. Бүлеген ұттын үйпіларға әдірішчәкка туға түттен Бұлі жоны кәтеспәкке, қарсы оқыру еңің, күтті неңің, қаға-қатаға-тағы оқытенде.